Ndabaramukije mwese bakunzi ba Ghost TV, kaze amakuru y'ikirere azoranga indwi kuva ku munsi wa kabiri gushika ku munsi wa mbere w'indwi izokurikira. Ku munsi wa kabiri intara izobonekamwo ubushuhe kuruta izindi azoba ari intara ya Bujumbura Mairie ku gipimo c'ubushuhe kingana degré Celsius 20. Intara nazo zizoboneka ko zikanye gusumba izindi azoba ari Ngozi, Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana degré Celsius 15. Ku munsi wa gatatu intara izoboneka ko ishushe gusumba izindi azoba ari Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 19. Intara nazo zizoba zikanye azoba ari Ngozi, Karuzi, Gitega na Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi wa kane intara izoboneka ko ishushe kuruta izindi ni Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 19. Intara nazo zizoba zikanye ni Karuzi, Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 14. Ku munsi wa gatanu intara izobonekamwo ubushuhe kuruta izindi ni Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 19. Intara izoboneka ko ikanye kuruta izindi azoba ari Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 13. Ku munsi wa gatandatu intara izoboneka ko ishushe kuruta izindi azoba ari Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana degré Celsius 21. Intara izoba ikanye gusumba izindi nayo ni Gitega ku gipimo c'ubushuhe kingana degré Celsius 14. Ku munsi w'Imana intara izobonekamwo ubushuhe kuruta izindi azoba ari Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Intara nazo izoboneka ko zikanye kuruta izindi azoba ari Karuzi, Gitega, Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Ku munsi wa mbere intara izobonekamwo ubushuhe kuruta izindi azoba ari Bujumbura Mairie nyene ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 20. Intara nazo zizoboneka ko zikanye kuruta izindi azoba ari Ngozi, Karuzi, Gitega, Rutana ku gipimo c'ubushuhe kingana na degré Celsius 15. Murakoze, naho ubutaha.